Биһиги горнайдар ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибит Сэмэн Данилов «Мин дойдум» диэн хоһоонугар сүрү сөпкө даҕаны айылҕабытын ахтан ааспыт. Бу далай, бу халлаан сарыала сүрэҕи угуттуур күөх салгын, бу уйгу ыһыаҕын чараҥа, үлүскэн үөрүүбүт, бу дьолбут. Кырдьык, горнайдар айылҕабыт сирдэрэ кэрэлэринэн, ураты дьикти көстүүлээхтэринэн биллэллэр. Өссө өбүгэлэрбит саҕаттан сирбитин көрөн, таптаан кэллэхпит. Билигин Горнай улууһа 46 тыһыынчаттан тахса квадратный миэтэрэ иэннээх. Маны барытын улуустааҕы айылҕа харыстабылын инспекцията көрөр, харайар. Бу тэрилтэ 1989 сыллаахха аан бастаан кэмитиэт быһыытынан үлэтин саҕалаан баран, күн бүгүн аҕыс исписэлиистээх инспекция буолан, үгүс былааннаммыт үлэни толорон кэллэ. Үлэбит сүрүн хайысхалара экологическай кэтээн көрүү, хонтуруол диэн буолар. Маннаттан киирэллэр уу, салгын, сир киртийиитин, олох-дьаһах бөҕүн харайыыны көрүү-истии буолар. Уоннаттан федеральнай полномочиялары толоробут. Бу булт надзора уонна бу кэлин ойуур надзора эмиэ эбиллибитэ. Уоннаттан өссө биир сүрүн хайысхабытынан экологическай үөрэхтээһин, сырдатыы буолар. Бу оскуола, детсад, улахан дьон таһымыгар эмиэ бу сырдатыы, экологическай үөрэхтээһин үлэтэ барар. Маҥнайгы халайааччыларынан Уйбаан Иннокентьевич Кырбаһааҥкын, кэлин Андрей Андреевич Баһылайап, Кирилл Михайлович Текиянэп, Уйбаан Уйбаанабыс Андреев, Баһылай Александрович Антонов халайааччыларынан олус эппиэтинэстээхтик, ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Тулалыыр эйгэни харыстыыр сыалтан кыыл, сүөл, көтөр, сүүрэр, суолун-ииһин көрөр, ааҕар-суоттуур, хонтуруоллуур үлэ сыллата ыытыллар. Уолаттар аам-даам тымныылары аахсыбакка, күнү-күннээн хара тыалары, систэри кэрийэн, дьиэ кэргэннэригэр көстүбэт да түгэннэрэ тахсаллар. Сайынын талах бэлэмниибит, от бэлэмниибит. Талаҕы буолла помещение иһигэр вениктары оҥорон баран ыйыыбыт күн көрбөт сиригэр. Оччоҕуна хэбирдэҕэ таммалаабат. Сайын хааман силигилээн турар кэмигэр бэлэмниибит. Уонна оттон саас тоҥот бириэмэтигэр кыылларбытыгар эбии аһылык оҥоробут. Туус, эбиэс, от, веник уурабыт. Ол кормушкабытыгар фотолубушка уураммыт үөрэтэн көрөбүт. Кыыл кэлэр эбит дуу, суох дуу. Горнай улууһугар икки ресурснай резерваттаахпыт. Бэс Күөлэ уонна Харыйалаах. Онно подкормочнай площадкалардаахпыт. Кормушкалар бааллар. Уопсай угодьяҕа эмиэ уурабыт, кыылларбытын аһатабыт. Сааһын тоҥот бириэмэтигэр хаамай кыыл эбии аһылыкка наадыйар бириэмэтэ. Хаарын халыҥыыр, кытаатар, туртас ордук ыарахаттары көрсөр. Сылын ахсын зимний маршрутный учет диэн ыытабыт. Тохсунньу уон биэһиттэн кулун тутар уон биэһигэр диэри инньэ гынаммыт кыыл сүөл ахсаанын үөрэтэбит, төһө баарын улууспутугар. Холобура, зимний маршрутный учет диэн халлаан арый төрдөн минус төрдөнтөн кылаас кэмигэр оҥоһуллар. Холобура, быһа холоон эттэххэ, 30 градустарга. Урут хайаһарынан сылдьан оҥорор эбит буоллахтарына, билигин снегоходунан, массыынанан сылдьар ыйын оҥорор көҥүллэммитэ. Күҥҥэ быһа холоон эттэххэ, оттон сарсыарда эрдэттэн хаҕалаан киэһэҥҥэ диэри сэттэгин маршрут оҥоробут. Ол аата биир маршрутка кырата 10 километр буолар. Уонна оттон туохтук оҥоһуллар. Бастакы күнэ день затирки диэн буолар. Ол онно кыыл-сүөл ахсаанын чопчу билээри анык сылдьыбыт эргэ суолларын иһин сотобут. Онтон иккис күнүгэр хонон баран ол сарсыҥҥытыгар буолар буоллаҕа дии. Сарсыҥҥытыгар дьэ учуоппутун ыытабыт. Дьэ онно көстөн таххар. Төһө кыыл сөөл сылдьыбыта. Киһи өйө-санаата, күүһэ-күдэҕэ айылҕа туһугар ситэ уурулла илик. Бөх, сах, сыбаалка, иһэр уубут кыһалҕата хас биирдии нэһилиэккэ сытыытык турар. Бу хайысхаҕа үлэ эмиэ көдьүүстээхтик ыытыллар. Биһиэнэ буоллаҕына туох мониторинг окружающей среды диэн онто тулалыыр эргибитин кэтээн көрүү буолар. Манабыл өттүгэр анны биһи улууспут водный объектарын, уу объектарын анализка пробаламмыт былаан быһыытынан ыытабыт. Сылын аайы сүүрбэттэн тахсалыы проба барар. Холобур, быйыл 32 проба барда, план, внеплан диэн киирэн. Ону биһи Мааттабыт, үрэхпит уонна нэһилиэктэрбит иһэр ууларын бастар күөллэринтэн пробалан ыытабыт. Сыллата булчут ахсаана элбии турар. Бу кэмҥэ охот билиэттээх дьон ахсаана 2 тыһыынчаттан тахсыбыт. Бүтүн республика булчуттарын сэҥээриилэрин ылбыт булт лицензиятын жеребьевкатын аан маҥнай Горнай улууһугар ыытаннар олоххо киллэрбит үтүө өҥөлөөхтөр. Это жеребьевка быһыытынан алаайы хайыллар, үллэстэллэр бэйэлэрэ олохтоох булчуттарга. Онон те эмиэ даҕаны үчүгэй курдук, холобур били олохтоох булчутун туга суох, лицензията суох хаалбат эмди. Уопсай бултааһыҥҥа республикаҕа барааллаҕына олохтоох булчутун эмиэ башы туохха да тиксибэккэ хаалыан сөп. Уонна олорун холобур туохтарын иһин зумууларын, туохтарын подкормка, биотехния өттүн барытын бэйэлэрэ оҥороллор. Биһиэхэ льготнай диэн баар дии. 35 бырыһыана оннуктарга биэрбит. Бөрөһүттэргэ, кыыл сүөл аһаппыттарга, уонна быйыл өссө де туох элбэх баа киһи 105 киһи почти туохха аллалар льготнай диэҥҥэ. Туртас, тайах, таба лицензията. Холобур, онно бальная система биотехнияҕа холобур оҥорор буола ону төһө баалы ылбыттарынан ким элбэх бааллаах ол холобур туулар. Тайаҕы ылыан сөп. Холобур үксүн бөрөһүттэрбит үксүн ол тайахха тиксэллэр. Уонна ити ылгыны ону маны тардыбыт эһэни бултаабыт булчуттар. Айылҕа биһиги дьиэбит, кэлэр көлүөнэ чаппытыгар хаалларар баайбыт. Айылҕа дьикти баайын, араас көстүүтүн үөрэтии, айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны, тапталы иитии өттүгэр биир сүрүн үлэ ыытыллар. Онтон горнай инспекцията наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Тоҕо диэтэххинэ, бу кэнники сылларга кинилэр буоллаҕына улуус үрдүтүнэн система ыһыалай оҥордулар. Детсадтартан хаҕалаан, оскуолалартан, холобура ол үлэлэри кинилэр хитимнэрэ хайын кытта тохтообот экологическай экспедициялар, экэбирдьигэс, Сиинэ парката да буоллун, Харыйалаах да буоллун, онно хайын мэлдьи учууталлар оҕолору илдьэ үөрэтэллэр. Аны ити детсадтарга ин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тыаларынан наһаа көхтөөхтүк кытталлар ынырык элбэх акцияларга би хылынай ити чыычаахтарга, ньургуһуннарга, титинник биле дата экологического календаря диэн бар. Оны хаамый элбэх үлэ конкурстарга ити Горнай улууһуттан киирэр. Ону бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу именно биһиги эппиэтинэстээх инспектордарбыт элбэх үлэни ыыталлар. Тулалыыр эйгэ кыһалҕаларын сырдатар, ону сэргэ олорор сири тупсарар, көҕөрдөр үлэлэр экология халандаарыгар сөп түбэһэн ыытыллаллар. Тэрээһиннэр араас киэбинэн бараллар. Быыстапкалар, конкурстар, бэсиэдэлэр, акциялар, күрэхтэр. Айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ акция «Природа мы» тэрээһин чэрчитинэн биһиги Горнай улууһугар бу оҕолорго, оскуола оҕолоругар уонна кырачаан иитиллээччилэрбитигэр нэһилиэнньэҕэ былааннаах үлэни ыытабыт. Биһиги кэнчээри ыччаппыттын уһуйааҥҥа кэлиэхтэриттэн тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга, айылҕаны таптыырга иитии үлэтин бары биир сомоҕоннон ыытабыт. Сардаана сибэккини харыстыаҕын диэн улууспутугар үүнэр кыһыл кинигэҕэ киирбит үүнээйини элбэтэргэ, харыстыырга проект суруйбуппут, кыайыылаах буолан грант ылбыппыт. Бу проекпыт реализациятыгар оҕолору эрэ буолбакка, төрөппүт экологическай таһымын үрдэтэргэ эмиэ үлэлэһэбит. Ону таһынан Иркутскай, Иркутскайтан кэлбит бэстэри олордууга акцияҕа кыттыбыппыт, исследовательскай үлэ быһыытынан кыһыҥҥы кэмҥэ дьиэ иһигэр кэтээн көрүүнү тэрийдибит. Айылҕаны харыстаан, киһи бэйэтин харыстыыр диэн этиини хас биирдии оҕо олоҕор туһанарын ситиһэбит. Быйыл Горнай улууһугар экология сылынан хас биирдии оскуолаҕа эковолонтер этэрээттэрэ тэрилиннилэр. Эковолонтердар олус көхтөөхтүк акцияларга, экологияҕа сыһыаннаах тэрээһиннэргэ кытыннылар. Холобур, Маҕаны орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ оскуолаларын тула моонньоҕон, кыһыл хаптаҕас, дьүлүһүөн, жимолость уктарын аҕалан олоттулар. Онно сылын аайы биһиэхэ экологическай лааҕырдар үлэлииллэр. Ол курдук биһи биир киэҥ туттар лааҕырбыт это Экэбэрдьигэс диэн Аленова Саргылана Петровна салайааччылаах. Кинилэр сыл аайы экологическай хайысханнан Сиинэ Сиинэ пааркаҕа бараннар чинчийэр үлэлэри ыыталлар. Оннуттан биһиэхэ уже отучча сыл үлэлээбит Сүмэ диэн лааҕыр баар. Халайааччы Санников Николай Иванович. Кинилэр эмиэ бу Сүмэ тыыннаах лабораторията диэн экспедициянан Сиинэ пааркаҕа сыллата бараннар чинчийэр үлэлэри ыыталлар. Горнайдааҕы айылҕа харыстабылын үлэһиттэрэ хас биирдии булчут кыһалҕатын болҕомтоҕо ылан, быһааран, үлэлэһэн кэллилэр. Дьэ Орионҥа бу айылҕа харыстабыла диэн тэрилтэ тэриллэн оһуобаны булчут дьоҥҥо дьоҥҥо туһалаата. Ол курдук холоро лично миэхэ бэбэр туһаан эттэхпинэ онно манна барарбар кэлэрбэр көмөлөһөллөр даҕаны уонна бу бөрөнү бултуур киһиэхэ ханна бөрө баарын игин ыйан кэрдэн бартын билэ көрө олороллор уонна бэрээдэгин өттүнэн тубуста диэхпин баҕарабын. Бу ол булкары булууда айылҕа харыстабылыгар барытыгар үчүгэй сөптөөх үлэни ыыттылар. Онон бу тэрилтэ баара биһиэхэ улахан туһалаата диэххэ сөп. Онон биһи булчуттар холобура туора тэрилтэлээх курдук кыһын тиийэммит кэпсэтэн-ипсэтэн кинилэргэ сүбэлэтэн амалатан сылдьабыт дьиҥэр. Аны субуотунньук боҕону тэрийэн, билигин Маатта таһа игин холобура үрдэ урукку курдук буотах ыбыс-ыраас, киһи эрэ үөрэ-көтө сылдьыах курдук. Ити булду бэрээдэктээһиҥҥэ даарын биир оннук буолла. Өссө бу тайах булдур ордук туруналлар, ол эмиэ үчүгэй. Суруок уһуна мэһэйдиир дьиҥинэн суруок кылгаһа буоллар, тайах бэрээдэктэммит буолуо этэ буолла. Ийэ айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан ирдэнэр. Онто суох кини кэхтэр. Тулалыыр эйгэбитин киһи айар-тутар. Онон бэйэбититтэн, дьиэбит иһиттэн, тиэргэммититтэн саҕалаан ийэ айылҕабытыгар туһуланыахтаахпыт. Кэрэни кэрэхсээҥ, кэрэ буолуҥ.